Ia, whatalo whatu I le whaiwanga le whiawhi I tātou malo le tātou turu. Ia, I whialawa le vaenga o le lalulangi o lo whapeo na maua mai ia le tātou poklame ne whaiwanga le whiawhi whatalo whatu I le tonunga o lo whapeo na ileanga le lei ma le te inga lo whalo tātou mutai o le langi. Ia, I pa ia male malu le tātou tunu e misela wa ia womba anga le tātou pokalame o le samo finau. Ia, le tununga wa le vale fiafi maua tu never fo ia le poi. Nisi vahenga o langi o lo whapeo na lalampapa au ilu tātou tunu. Ia awa tamwhaila fo ia batu ia se tātou lai. Ia, o leva fo ia asoma ia ele ito e avatua fo ia si tātou lai ia mas tātou whasoa lungo o le tātou bitu lau nei o le samo finau ia ai whatalo whatu le pa ia ma le mamalu maulunga o le tātou tunu ia I ona tulanga whalupe ia le pa ia ma le lava loa o le tātou tunu ia iso se vaenga o le laulangi o lo whapeo na au mawai. Ia whatalo whawhatu fo I le pa ia lau whainga luenga tutofia le tua o lo whapeo na whatuna pa lia I tono pa inga malalawhanga. Ia ai misela fo I o so se vaenga o le laulangi o lo whapeo na o tō ngā lulue mau o nai wala fo I le tautua ina o le tua ma lona fina ngalo. Whatalo whatu nei tina mata ma matua o le tātou tunu o woma pa anga ia o lo whapeo no lato tuli mata ia pea ia le tātou pokalame nei o le samo finau. So se taimi a matua ia o tātou whasoa ia moli atu le whatalofa ia male whaaftai fo ia tātou woma pa anga ia o lo whapeo no lato sea ia le tele o tātou whasoa e pea na tui nātu lungo o le tātou I tūlau. Ia moli atu le ngā whaaftai ia male whamalo ia tātou o mapaanga. Ua lua nei vai aso talo na toi taliu mai ia whainga malanga. Ia toi malanga mai sa moe pe ona tuai fo ia tunu ia ainga fo ma whanau. Ia mea fo I lo o whapeo na tofi ia le tuai o mawai nei Brisbane. Ia ma malanga tuai lo tātou tunu o sa moe wala fo inisio whalavilawe fo I whale ainga. Ia mamo whalewa noa mafuta tuai ia I le tātou tātou tunu ia meise la vale tātou vaenga whai ia mawalewa noa sa whapeo na whaatasi tuai ia I mafutanga I le tātou vaenga whai ia whaasoai fo I ma le whionga le teitei whono ia manisi fo I sui whaolioli le tātou vaenga ua whapeo na si o lantou au ia tau vai lalo le fua le whatutua I le tusa mautas I le tātou whainga paloka palata o lo manei. O lo manuia lo tātou tunu, lo manuia fo I le whionga I le te whono ia ma le tātou vaenga whai ia mo le sila fia I le tātou ompa anga ia misela vai lanto o lo whapeo na lango ina ia le tau mwhai a le tātou vaenga whai. O le fiafio nei ia waieni nai fesili fo I wa manao fo ia nisi fo I o tātou o mapa angai whasoa ia fesili ngia le tātou pokalami ia le lala tu atu I le tātou se tasi fo I o ofisa whaasalau le I nei I Brisbane, Australia ia o le ala o mawale wanoa ma le tātou pokalami le o samo finau ia fai fo whatatanoa ia ua fai fo si lewa mo fai malang mai ia le ala ua maua le ia o le fiafi ia ua fia silingia fo ia o nei tu soi fo I male malanga atua I lo tātou tro ia au te rore la abatu ia le noa I lau ia I lau fionga le sui whasalau le a fo I le lau fisa whasalau e te malanga mai ei lau fionga la atua le noa fai mea na fisi ia a o whaafonga fo I masila mai mo mai le mano le tātou tunu whaatai atu le tātou tunu o lo whapeo na mafuta mai ia ma whaasoa mai fo I
nisi fo'i o whatalofa mai tātu pokolame. Malo lava whaatai le mafuta mai ne vai ngole fiaf. Si tā whatalofa mwale marana. Ia, manga ia la e whasoa mai a whatalofa ne. Ia, malo soifua ia o Vavao, Iliamu, ia tawhianga tamala le whawhalo mai. Malo soifua e lo sontoina. Mai malo malang manuia. Ia, Rita Uli. Ia, po whiale o watching from American Samoa. Malo whaatai, tātou oma paanga, ia maua fo ito tele nisi o tātou oma paanga, ia mise vole tātou o longo lango, na olo mafuta mai nai i tutuila, whaatai lava le mafuta mai, ia male tali eina fo i o se tautua whatau waa le tātou Samoa Finau. Whainoa mai po whiolo e... Ia, mana ia le whainoa nei lalo le tātou i tū lau ia po whea le vahenga o le lalangi ro whapeo na e maua mai le tātou whasol ni vahenga le fiafi mo se atu le tātou lai, whamoroboli. Tala whalama e lai, mai ala, malo se fua. Ia se i whaia sau tala pe o anio no mona i na ua tūlau ele, wa taimile le tuititi a pipi i lo amatana ifo le valele a wailo atu ia la whanua o Samoa ma Aggie Grays le anu la mona e... Te iwa ea, whamoroboli a elo songo pai fisili pe e a se fisili nau tau mau atu sa po fisili misi tasi po se... Kali me kapsili na... Ia, okei. Kawakule kapsili... Ia, se ito e fofonga e ala u fisili whamoroboli. Anu la mona e na wa matana tūlau ele ia le valele sana. Ia, malo whaatai, o te iloa tātou le tātou tunu. E le isi fo i lea e malanga i Samoa e le langona le fia. Ia, maleanganga whaatai. O le taimi e te osoa i wa tau lau malanga te malanga i Samoa. A matai ona langona lu le fia ma le whaatai. Ia, o ina lele va lele ma e malanga tulunga le ea. Ia, e tau mate le tau nuu ma le tau nuu wa e tātu te le iloa pe tau lau o wha lo malanga. A le teimi atu lau e le va ai whaleolo. Ia, o le teimi nai te langona i lo fia ma le nganga whaatai le atu o tau nuu lo whainga malanga i Samoa. Tō ia kia, inga ua tau nuu whainga malanga i Samoa. Ia, kai mingo ka vai a kuai wa lehan wa lele. Ia, whaasolo wa se ia vai atu ia le ngoke leanga, welcome to Samoa, o Whaleolo Airport. Ia, Samoa Kuala Ngong, ngāre fifia ma le whaatai le atua. Ia ua mwhai ona toi vai atu si o tātou tunu. So ia te langona fia. Ia malangona whaatai. Ua maua le avanoa. Mwhai ona toi tūlau ele le tātou tunu. Ia male... Mai kono langona. Giovanni mo. Sai mai lava se i wha... O maua mai ka mole maybe you can... Yeah, small bit closer. Pai ki e mana ia ki lungo lau ko sa o ngai kau le langonga ki lunga lau telefoni ke lo ali se kai menga o ngai kau le langonga lau o ngai lo ki lau telefoni. Okay, malo la tala sia pa pesa e fa no lo sia mai o so to me se fa la na sa na fia. Silolo, ready for our second question? Po langona mai se testa kulava le leo le se comment mai po okay atu le sam from mole. Ya pe ya lo okay. Ya o tu solisi taimi o ngai le o ki lunga lau telefoni po laptop. E linga le langonga le mai au ke lo le hai e le le tatu. Ja, se pesa from talanga i se vainga ma le si o manga Samoa taimi nei. La manga le na manga
tuai. Ia, malo whaftai, lau sunga whaifisiri. O le, sa ia le langona fo idea whapea ua te ale matangofio Samoa mai le taimi sa ia fontanga fo idea sa whenga i malatatu tunu, le Jokom. Ia, sa ila whapea aiwa motoe te ale matangofio le tatu tunu, ia maua le toe amana ia e Samoa, ia le toe wha au le ina o lalafanga. Ia, peitai o le taimi lea sa utaunu o i Samoa, lakua i whaleolo se ipa ia pia o le makua maangai ia. Matango fie ia lo tātou tunu. O loo tu mau pea ia le tūlanga fo i lea o le ngā lulue o awhioanga. Ia mo le toe, mo le maintaining o le matango fie le sa iai mai le taiminga whatau nu i fontanga. Se o mai le taimi nei. So lai makua ma ngai ia lo tātou tunu mai o se avno tāua fo i moli atu ai ia whaftai tele le tātou pokalamene o sa mo finau ia whioanga ia mise lava pulenga ali i pulenga mamalu ali mwhai pule. Ia e mise fo iona i o komite tina pio i la tau ia o leolo o tau solo mua i le wha mamaina ma le wha le leina o a whioanga. Ia o te loe moli atua i le ngā whaaftai tele lava le tātou tunu. Ia mise lava le pulenga mamalu ali mwhai pule komite tina ia o le malosi o le nuu. Ia i la tau malava ia o le alea uruma. I la tau molo whapea o na ngā lulue whaatasi mo le whaamatangofi ina o le tātou tunu. So mo le whaafsili la ia te au le taimilei ese le matangofi o le tātou watunu. O lo tu mau le au le lei. Ia a whaifo e te anga i pea whai e tanga i lau wapa ai fo i le lunga atu maunga. Ese mai la wasa mo i le lanu lau awa o na lau whanua. O lo whapea na tu mau lava le taimi nei. Le whai mai ia le commenta i lai, sa skaimi alo i Samoa, e mako i ngalu, al mawhau i le usu ngalu e ngamal ki ngai, mangalo ko i ngopi. Ia, sa o leia, peo, o lisi vaenga na e whaifa ima, ia, mo tātou ai, tātou tangata Samoa, o le kele o kaimi, peo le, avea kako mawhau sefe tupe mo whalawe sefe tupe lafo i a inga ia whai eile mea malea mea ia sea kako i eile mawhau whaerea kako ia whaalu se kupe whaerea ki alu e ka whau a veka miki e whaka whau ma ia sila whai lea ma tātou wawa aile i le soifuanga o le palang pe whainga luenga palang i alu ia maule wano e ke alu e ka whao holiday ia o le tūlanga whainga o kaunga i kako Samoa a kako i Samoa ia whaangalo mai ia ke leo pili ma meko ia kako i Samoa enjoy le kaimi whaine o whaalu mōna i o tātou ainga ai sa le ia le whaasoa mai ale tātou tunu. Malo la whaatala whaati nisi o le malo la tino lo whaapia o na whaato a maua mai tātou lai. Ia o lea e ele staff sili lea ai peia se tātou e munbuli mai e. Ai leo te whiwhisili lana o na o lea sa e malanga i Samoa. Ai sa e awai atu i nisi o fufuanga. Na e mafu tātou mua lava na maina e mafuta atu i tono le apitanga ale vai whauwhai le atu le tua Samoa tas, ia. Le asa o whain tatara noa le vaenga le a whao mole. Le asa o ani la mona ina ua whaatanga mai ia o e te awai atu te wheloai ia ma minko whaatasi fo i ma ina tau fo i olo i tono le parti al fast, ia wai tele lavo manu la tunu olo no foi fafo ia
ina o whai atu lava TV ia e whakatau lena e amatu maolo o hango e te na whawhaingatana e whaatanga ina o e te soli ia le apitanga ale vai whaopwhai se i whaasoa mai no experience. Mahalo, whawhatai. O le aso mua sa mawhai ona mawale wano te asiasi tua i le tātou i le mea o lo whapea ona i le ofisa o tu o le tātou vai whai i utai vai teli. O le tengi mua sa o malanga tuai ma whai meila o lai le po o le whenga lotu. Whamarulua tu lawa le tātou tunu, ia whai ma a slow mai le connection o le tātou. Sa mawala hono whaasua i manisi o tātou sui tauwa, sui whaoleori. O inana o langon na o mai tau ina i le to telo i lantou si iro lantou au tauwa mo o le fo o tātou vaenga whaupwhai. I se whaingo fie fo i lea na e fisota i ai. O le mea mua lawal na e se tau e tia whaingo fie o na fisota i mai tala noa i ate lantou. Mo fa ia winga fo ia ngisi o le atunu. Pei fo i lea e o lo e toenga vai fo i lea ua mawale noa e ke avea i oi makaka mōrua. Ia, pei uwhainga tahana e fisota i ei. Ia, ae o la ula malanga ma au tatanoa ma mawale noa e whaasoa i fo i manisi o tātu suita wa e sele mana ia. O le langona fo i lea langona fia ma le whaingo fia o na mātou whaasoa. Ia, mai fo i lātou fo i langona ia o saunia toi mo le whainga pānota. Ia ma whaasoa mai fo i tūlanga o lātou tāpenanga. Ia, ma mea umalawa o lo whapea na fōfua. Ia, ma pōkalame o lo whapea na whata o tō mō le manuia e le ngata mō lātou tūmano. Ia, o le tātou tunu. O le ia ngai whaipule ngai suita o vasa tele temina mātou whasoa. Ia, ma o teiloa. Au teiloa o i lātou ni taitai pito sili o na ngawha. Ia, mō le whainga whiwhiringa le tātou tunu. Tūlai mea vea ma sui whaipule ia o lātou i tūmalo. Ia, ma vea fo i ma taitai o le tātou tunu. So i la ulawa pa ai, mala umafutatu i ai. O i lātou umalawa o leolo i tonu vea masuita o vama whamoe moe ia e tau vahe lo tātou vahenga whaupwhai. E le ai se sui whaipule. Ia e le o i atangia mai tūlanga fo i lea o lea lofa. O te tautino atu whaipule umalawa masuita o vā o le tātou vahenga whaupwhai. E le ai se whaipule. E le whapea e lea lofa i lona i tūmano. Tūlanga i sa o mitau ina i tono le tātou. Malo. Na mo se avanoa i te whesotai atua i le sunga taitai o le ana o waaia o pu e mai ata o mwhai o na, whesotai ma le sunga taitai. O le winga le ana ofisili i te te mana o te whaasoa tūlanga lea. O na waaia wa tele lava tusinga i leaders, i tuainga leaders, ia malatu leadership, ia o le fesili tele fo i lava lea e fesili ngia e fesili e ile tua tele o le malula tunu o ai le taitai ia ngā growing up in Samoa ia ngā kele i mi tai aku la epa ngā lunga TV, pe i whai ngā kā whai ngange o ngā pe e kaunga puksa o appointments o ngā e maua lunga tūlanga e aloa ia tamaloa ai i lau au wai atu i le mafutanga fast, ia ma ai fo o pu e mai ata ma whaintala no whaasoa. O le aso i loa, o se taitai
whaimawhionga approach e tangata, e le whailonga tangata, pe sa whaaffainga tā ona maua si awa noa e so ta ai se whaisau whamtalanga i leitu. Mahalo, whaftai, tā ua tele vahenga le ua e whisiringia. I le taimina o iei Samoa. O le, o se tasi o vahenga sa maitauina i le, o se tasi o vahenga tele lava na o maitauina. Ia matele o tusinga matala whea i fo i lungo o pengata whailanga. Ia o le tulanga lea o le lamatia o le soifua. O le teitai o le tātou vaenga whai e mise fo i o le tele o whamatalanga. Ia ai lātou fo i lea maisi vaenga whai. Ia ma lātou whainga ma whamatalanga fo i lea sidia no ta ua o le tau whaafefe. Ia o te loa ele o pōmala e lau sisila fo i longo o pengata whailanga. Ia tele fo i o nisi o whamtalanga. Ia mese lawa ila tō o lo o whapeona whaangaina ia fake pages. Ia e la lafo i ni ala tō whamtalanga ia ma so na saunoa i fo i ma whalengaina ia tamali anga o le fionga ia i le lau le mali toa. So o le taimi lea o le e iai sa iai ale puipuinga fo i le lo tātou te ta ia i le mai le tele fo i o le tātou tunu fo i le so na solia ia le apitanga fo ia le tātou waianga whai. Ia beita iane ia o le e se le mana ia mele o lo anga ia tui tonu o le ia i mahaftanga ma e mafuta tui i mahaftanga le tātou waianga whai. Ia ma e loa e peia o le tui tonu o lo ainga. E te langona le mawhanawhana, e te langona ia le tahau o fo i lea. O oi tonu matofa ia i tonu o lo ainga, e te langona ila mawhanawhana o le lofa whaale ainga. Le rofa whaatama, whaatina, whaale usu. Whapena whailalo mafuta tui i le tatu waianga whai. I te langona le. Ia le tāu o le mafutanga fo i lea e uia e se ia manawa fo i a tulo whaafonga me le tatu tunu una tatu i fo mai lala. Ia e peiwa a vea lolo, a vea o e matangata fo i lea lango i waianga whai. Excuse. Ia peia wa tasilo tātou a inga tasilo manawa ia na whanawina i tātou ia e te lea taimina mwhai na maua lewa noi whasoa i ma le whionga le teitei whono le whionga le lau lia na mani e toa ia ma whasoa whai ma taratana noa ia e taimina ia maua lewa noi whai lea a iesi whalau e tulou awa le whaafonga me le tātou tō ia i nai tanu i le tanu pitu na whai e ki whai le fiafi ma toto e whai ma ia ma whasoa whai ma le whionga te itai ia o te loa whai e mori mau whai le tātou tunu ia i lanto whai o mwhai o na maule wanoa e tala noa e whai ma whasoa ma le whionga le lau lia mani toa ia o te loa e o se tangata e whai ngō fie o na e tala noa e whaingo fio na e whaasoa iai. E le o se tangata fo i lea e pei fo i lea e ke pala ai e ke lua whaasoa ma kalkalangoa ma whaasanga. Ia o ke loa e ko ke lea fo i o taitai o tātou tunu e whapenga. Ia e o le pei o le tūlanga mata ina fo i lea i la o mafutatu i lea whionga taitai. O le winga tau safia. Ia male foi le whailonga tangata. O se tangata e whaingo fio na e whaasoa mai tala noa iai. E le whailonga ina po ai lea, au ai lea. E whaingo fio na e mafuta iai. So ia te aula ia malau wa ai. O le
te ita i vai nga whai o le whatutu e le tu sa motas o se tangata ua lava tāpena maua lunga fo i lea ia le tūlanga e te tau ei ona avea ma te ita i o le tātutu. E ke siri le whaktai mai le tai. E ke siri le runga mai le songa e lai, pa ere i tatire i otu le siri e lai. Se ke kule kupea le siri le so o le runga la loa whakamtaranga ino tu aiala pati le wapo akele wa mafuli e sa pole pas. O laua ia tala tunuma. E matua e whaatutua i na ele ngata pati. Ai o matua e lava lo whaatutua ma ua whaupena ina e le atua ia le taitai e le whaas e avia taitai e malo samu. Ia. O le e le whailonga whesili lo o ma fau. Le anga vaa o le fionga i le lau le mali toa e vem pale mia o tantu tunu taitai Samoa. Ua ova ai le teita inga tuila epa, ova ai le teita inga fia me, ia ewia ena ile i pale mai ia le fionga lau le mali toa i le tofinga pale mia. Ia te awa ia wa lava le taimi lea ua teita ia i sa tula i mai le fionga i le teita i le taimi na avea ima minister, te o mai taimine wa vea ma te itai o vaenga whaupawhai. O te iloa ai ma le taimile i te whailanga o i sa moa whaionga mako mafokai. O ke iloa ai ia le winga tā ua le o so skai ka ia. Pea nga o whaiaku. O le point ka ua o so skai ka ia o se akungu. Ia ke awa ia o kangaka lea kanga kalau keli so se kai ia e mawhai o nga sau i lalo e mafuka makanga kaulonga ku o se kai o se kanga e kakau o nga avea ma ave ia i wha mua a se o se atunu e kaunga avea mo kai ka e mawhai o nga e kalangoa i so o se kangaka e le ngaka maurulunga ai sili kangaka kangaka laukele e mawhai o nga kalangoa i lunga i le levo i lunga e mawhai foi o nga whasoa mai ia i kakou kangaka laukele. Se whai saka talofa i nei malu e tūlo mai a talofa i le raka opuri moa i whakalofa le usea sakata au mai mo mai New Zealand. Malo lava sapata i o wompa anga masani le tanto pokalami malo whaftai lava le mafutamai malo whaftai pira malo seifua ia whaupusa tuala reti manu malo lava ia ma Carolina ngalo ia pofia o lo e mai mo mai ai ia whatalufa mai whailoa mai le vai on la lanero e mai mo mai ai ala tawa te le sili le wilo ngole ia se sau so mai ai lai mai aha pe mai whapesili atu lo songa ta se po le asa wa ai i le tūlanga ma se feedback ale atu no i Samoa i le lifo lo lato lango ina o le fast ko isi vaenga whaupawhai. Wa leo e nasa e malanga i Samoa ma whiloa i ati tangata wa tangata nei au mau. I nei atu nuu matua e mahalosi lango. Ia lauli e male atua ma le fast. Yeah, I support it. I think what he's saying is wa le kia luaku i ngai i me mahalosi e le support ale atu nuu i le fast au lo fia I loa mai o e fallinga mai o le sui langa fast mai Sydney ma lo si foi Sydney pe ka ko nei pa o lo fi lo pe asa wa ai I le o fio le lifa ai ia le langa le atinu o ia le fisi fa mo I lai tui tama mai ava ia o le woma o pa nga masani le tanto pokalami ia faftai atu ava ia te o le faltua mo le fafsi ia o te loanga e masa o salo ia po nga foi popole lo finangalo ia po tu salango lango le tantu tunu o lo lalam papa au Samoa
ma le lango i tātou o lo i nei i fafu. I le kaiminga a maka mai le fasting e ia kongungi i fafu. E le i kukusa ma le mero o i le lango taimi nei. I fafu ai i lau mai tā. Ai le i kupul ngase ma roe peonga iei. Ia ma fete na i fo il tātou vang fa fai. Se i o mai la kaimingi. Ua faa kolu faa fainga. Ia le kaimi le lango le tunu. I le faa tutua i le tusa motas. O lo alalam papa au ingei. I lau mai tau i lai ia miso fo e faa fonga mai lo tātou tunu. Ia i Samoa. E faa penga fo i mela wa i Samoa. E ui lava iei ia le nisi fo i o le tunu o lo faa peonga iei si paki. O lo faa peona lango iei. O la ua ia va ai. Masalo po le iwa se 10% o Samoa. O lo iela tu lango i il tatou bang fai. O le matoa ia i tu malo i lai ia ma le whaafonga mai o le tatou tunu. E mwhai o no o whai atu. O le i tu malo palau di mua. O le iwas 10% o le au lango. O lo o mia le fionga ia mulpola na rosa. O lo mawhai o na manu malo mai ia le fast. So ia te au ia ma le whaafonga mai o le tātou tunu. Ia awa whaini a veala o whaasoa whailea e whai ma au wala e tāu fie launga ruenga launga ruenga e whai ia e mise la wale tātou o lango ma o tātou o aingo lo lalam papa au ia tunu mau e whai pēr tātou ngā ruenga le taimine se ia ho o la vai lea sol pālota o lo tātou ngā lulue whaatasi ia ma whai le tātou vaenga o le whautua ia ma taulongo ia ma sosoani ne o tātou ai ngai Samoa ai moa ua ia i lau wa ai le tātou tunu ua mangu malo e li whaia pālota ia e li whapefo i lea e whaamaulunga ia si tāo fifo i masaulango ai i lau wa ai e li whaia pālota masalo o le fas lau le fase fulu lua fatolu ia sui le tātou vaenga whaupwhai e manu malo mai. I lau baba ai i le so se mea ki ala kuai o le fast, so se mea ki ala kuai o le fast. E le so i lau o lau la ia tala fo i lea watu whaafonga mai ma le mai mo mai le tātou fase fulu whaakasi whanua sui e mwhai ana manu malo mai o le tātou vaenga whaupwhai. Ai le ngā ki le whaasonga ngā sa e alu mea le sa so se mea ako e ke laku mako ngu fast a koa sa tuia tua ma palau di momoa e ke laku ma ke wharo e fast a koa o i a pia o polu ia so se vaenga o le kaulanga o kongo fale o loa e le ai se mea o i le ke laku ai e le ke le o le fast a le so ia ke aula ia mala u va ai wa iloa ele atu wa iloa masila fie le tātou tunu le vaenga whaupwhai o lo o whaapea o na maua i le manuia e i whakanga e i whako a whaini folfolanga a le whatuatua i le tua sa motas e i whaapea ngau me lo pārokangi wa kere me vaenga whaupwhai o ngā whako a whaapea mai lo le kaku wai whai mele ma le me pei o le kelo vaenga whaupwhai lo wasau e le sau o le tau pipi sau isi vaenga whaupwhai SUP mai si vai ma sau solo le mau folfolanga i whai e le i masangi mai le o le whaama ite lea a le whionga lau le mali e toa ma le whaatuatua i le turusamu ia le ala ua kako aia kulo ua sau lo male ia o isi vaenga whaupwhai folfolanga ia
o te tau tino atu Samoa, e ke makuai e le kau ke le mo kingoa, pe kaungu, pe le kaungu, o le makua whailonga fisili, o le fisili, por kalami ma fofanga uma alualo maole, ale vaenga whailenga whakaki, langa polo kikirenga, on tau nu pele ai, Samoa, a le kaungu, ia. Alo ia se fai tapa langa le malo le tunu le fatu. Mangaya. Join mai fatu fatu suma pasta laki. Aya tia lo. Malo faftai ia si faftai tele lo vai lo sunga le fafengainga pasta laki aya tia. Ia o lena maua mai ia whamtalanga ne fiafi ma le sunga fafengainga ia i le latu fawai tele leanga lei o le tātou le tātou tunu ia mise fo isi o mātou i tu malo palauli mua ia sa whengai ai ma le sailinga saileni ia wafo i le whasauni atu ai fo i o le fionga ia mulpola ia mo le whainga whiwhilinga le tātou tunu le sa maua mai ia le tala ne fiafi ia koe kikia maua le whasfu afe koulu suliva afe ia mongkupu le au foa ia le tātou tunu ia o lala ma papa au sini ia mo le whamoimoe le fionga ia mulpola mai e moli tele atu le nganga whaftai manato se taimi o luma ia ua to foi so to matu palpala me le fionga ia mulpola por sui faipule fo i o le nei tu malo para li mo ia e moli tele to ala le nganga whaftai man fa malo ia i le komiti whafoe para li mo ia i tupu matamali whailaunga whale polu whale tua matausi o le malosi o le tatu tu malo ia sao tu tapena ina fa moi o le selinga seleni le fionga ia mulpola malo fa aftai tele lama ia i loto nu ia maloto anga le ia wale tapenanga ia male fa moi o le fa sauni tu o le fionga ia mulpola mo le fainga fifilinga le tatu tu ia elenga to fo ia to tele nisi fo ile o le dato tunu usava peona lango pila o le sunga whawhengainga ia laki ia tia ia manisi fo whawhengainga ia misalo ia male lo le dato tunu male tato o lango safa pea o lato lango ina matari sepa ia fo whamoe ia e peona ia ia so ia moli te lea tu le ngā whawhtai ia male whamalo ia te utou lo tō wanga lei ia maloto wafu sina sao to faalu ia ona o loto wanga lelei mole fa mo le fionga ia mulpolo ia molte le atu le nganga faftai ia marfa malo o le li o lo ia ile sosia malta mau ainga i toi fatumu ia loto wanga lelei maloto wafu sina ia ona o loto o lo fatula ia peona ia ile fa mo o le yasu ia le ngata ia le sa pe fa so mele sunga ya la ia na ye fo initial tato tunu usa fa pe na malanga tu nei Brisbane ia pe le fionga ile ngaftasi ya fui mono silia utai ia le sa fa pe na ye fo ma fatasi to fa mo o le tu malo ia moli tele atu le nga fa aftai ia male fa malo ia te uto ia i loto wanga le leifa ia le tua ia pe ana fai atu whamtalanga masalo o se taimi o iluma ia ua whaso atu le fionga ia mulpola ia ma watu fo i se whaftai ia tō fo i so tō mtu palpala e tu sai ma le whamamole na yasu o le afiafi nei o le weekend nei le sātu i ka se malanga i me pune e le o le sui o whaasa le anga mua le sa tu e te malanga i fo i e langalango ina e whaamumue le fundraising te waisa tala. Ia, tu so o le weekend nei, sa tu e whai e fo i Melbourne, le sailinga se leni fo ia le fionga fo ia le tinganga, ia o le sui whaolioli fo le sui tau wafo le tatu vai whai mai
I tu malo fasale anga numero mua pita yani ia ona onisi fo io tu no le marfia ia ua mafuai ona le fatanuina le famoimoi ia e faafetai atu fo inisi o tatou tunu safa pe ona fesootai mai ma toe fesiligia foʻi ia le faamoemoe lea ia sa look forward fo ia e auai atu ia ua le faataunuina mae mo le silifia le tatou tunuu ia pei o nei le afiafi ma salo pe ana faapea e taunuu ia o le taimi nei lae e faagasolo ia le fuafuaga lea a le afioga ia le atigaga peitaʻi ua le faataunuina me le poni ia o le ala faataunuu ia i Aukilani to mo le silifia le tatou tunuu o faapea ona mai mo mai a faapea i te alala ma papaʻao i Aukilani o le aso se fuluono e le o le vaiaso lea pia o le vaiaso lea se fuluono Yeah, it's next week. ia next week o le vaiaso lea le aso o le aso toʻanaʻi o le vaiaso fou o le a faataunuu ina ai le posiva a le afioga ia le atigaga ia o lea fatoʻa faatino lea o se faamoemoe o le afioga ia le atigaga ia mo o le tatou i tumālō ia i faasaleaga muamua le afioaga tatou afioaga i salaloga ia e misi foi le afioaga tofua ia e tatalo atu foʻi ma le agaga faaloalo le agaga maualalo le tatou pokalamu le sa mo finau ia faamolomole tatou lalago faatasi le faamoemoe o le afioga ia le tigaga ia auā lava foʻi ia se fesoasoani ia auā le faasaugi atu ai foʻi mo le faiga fifiliga le tatou tunuu o loo manaʻomia lava lau fesoasoani ia faamolomole le tatou tunuu o loo lala ma papaʻao ia i Aukilani ia tusa foi pete le malanga mai faasaleaga muamua ia faapea oe te faasaleaga lua tolu falima ia le o tatou o faasaleaga tatou uma lava o le uso ma le aiga uma lava faasaleaga o tama o le mata e vavi ia tatou o seʻi lagolago sua faatoʻā faatino lea o se faamoemoe o le afioga ia le atigaga ia auā lava le faasaugi atu ai mo le whainga balota o tatou tunuu, tatou o e mōli mawina le whaamoemoe aso se fuluono ia o le masina nei o le aso toʻanaʻi lea laasau nei ia o le a faatino ina ai ia le na whaamoemoe tāua. Tai, whatalo whaatini so le malu le tunu le whataa le mafuta mai, le songa ia misa, o pata, whaasalalau, ia whatalo whaatfo ia Lydia, malo lava. Okay, leile comments le I mai Petelo Sanele. Moni whaasoa sa mo finau. Whai mai. O ngā ngā hulau prediction I le whaasfulu whakaswharua. Le whai mai le sunga Petelo. La pea o maunge whaasloa loa me. And wai rama le ilana. Ia, o te loe o le manatu na o tātou inga ia mangmalo o mai le fast i le whainga whiwhiringa tātou tunu ia pita iane e manga o mia fo i le vaianga whaupuwhai ia seitua ngai malos o ngowinga e ka kaunga i a kula i misi kua ngai fo i ngā le mawangi ngai la ko suisis full mongku se kua ngai e a ngai an malo ia o le malosi fo i ngā o le tatou whainga maro e te tau ana I seitua ngai lātu te ngaia ia le whainga maro ia ma lātu tua lalo mawhisosoani foi ia I le tula I mai foi o le se vaenga whai teita ia le tātu tunu Whao o tita whata alofa sunga ia ati malala I whape foi ia whanati o mai mua mai o le comments mai ia Petelo Sane le whai mai tu lau sa mo whina program o mulipola taupau masoe na nai Petelo Sane le mulipola le e commentatu ma lo le whai ia mulipola ana rosa ale molio tu lau ia nata malo ia malo whaftai lava ia I lau whionga mulipola malo whaftai
aftai la foi mo le faso mai le vai o le fiafi. Okay, ya, lewa le sipsili le manu le amai moa ya. Kai no mai sipsili. Oi, le sipsili le suma le pasta le fai mai. Mai po le amena le iu se vai sao. Ia, ma lo aftai pasta. Ia o le ia se dengi foi ngale. Wa ngalo foi ngoko le wala mai do sunga i la foxe si milionga se fa ko e nyok se vai ngam. E nga kai me ho kai sa mo. Ia ma ko wi sa va i masang ia la i lalo mare. Ke loa la kalaka pai ka po kalama te ya. Ai se ka ko fo i ko le afrikanga ale fasa fesivile. Awai, kusa le mele o le roadshow. Kusa bisi tua. O tua ka bese o mai tua solo e whio ai i aku le simo o e ngoi alu le road trip. Ia, ole asa pa ai. O au ia e maofalo pa ai i le o mati tua so i fua o sunga kai na la ko mananga le ai, you know, they've been on the road for how long now? 2-3 weeks now. Kalunga. Lunga le awala ele. Tawadin masin. Ole asa wa ai awai ole mo ki ba ai awai le live, you know, everything is well organized, you know. Eu akua ao behind the scene. Ole asa wa ai yese de vesi be ko a ia kapenganga ale, you know, how prepared are they? I le lako road trip le alu, i le pasolonga I kongo le ako mo, kasi le fai mo fie, ia le organizinga from one village to another, from one kumalo, i le si kumalo, e sui lako apikanga every day. There's some ai e warenga e hei kua behind the scene, o ye se Malo whaftai kusa, ma ngai e fsidi de wa e fsidi ni ai ia tatu pokala mene vai ngale fiafi. I la o mai kau I le kapenganga le kako vai nga whau whai. Ia o ke le whapea fo I lea meo ke whavi I le whionga ke kei whongo. Ia e mese fo ia o le komiki whaafoia le kako vai nga whau whai. O lo o ngafa mkapenganga umalawa ta le kako whaalau ilo le whakingo. O ke kaukinga o kusa moa ia malau whaafonga. Ia e mese foi manga I fsidi le sunga le a kaku fai fsidi wa o ke kaukingo aku ua esele le mangai o le fa pol kalaminga esele le makango fi o le fa ngaso longa ma le fa pol kalaminga o le fa mo kaku road show e kua ka e langa makafa yoi le ai se bebes le ai se me fo ile va pe ka ke va ia ku wa bebesi mai le ku bebesi mai pe bokau e ma ku ka ku a ro wo bebesi ia ma pesi solo e wa nga uma e wo e wa pisa ma ka ko va ku wo feo I mai lima ngisi fo ire ai o la o mai kau I le kaku vai nga wha upawhai e se le maangu ngai o le me leo o le ngaru lue whakas e ai masi bebesi fo I lea peia ele peia ele se road show o whaia e nga kau ngu o mai ia moa uma mai le road show o mai whai le loku kakalangoa ma whaasoa ia mai foi es fo kuanga foi le komiki fa foi e mi se foi langa fiong kai fongo ia ni me fa le ia o le aso ma le aso e le ai ma se kula foi le ves e o foi ila o va ai foi le I ngai ka ma ku o ka ko wanga fa fa ia ma sui foi vai e lua e kusa e lua ia fa lo lo le aso ia lau sila mai mo mai ka ku Samoa e le se me fai ngo fie le melo lo sa fai tu lo ia ke ka vale ko anga ku disi ngo foanga me fa ka ngo disi va ia ko sa fai ko
aso a ko whaakingu. Ai, o le mea, i fo ilea e whaanga ikia, i fo ilo ulangonga. E whaakupuinga le malosi, o le fionga keka, ia e maise fo i o le kako o sui whaolio. Mai lako uma o lo o ngā lue whaakasi. E kake ai aku, i fo ilea e eise mea e whawhanga i ngalo lako malosi. E whaakingo i e whaamoe le kako o le vaenga whaupawhai. Tō ia kia au e kolu a whiawhinga ngā mawhainga o mafuka kuai i le camp le kako vaenga whaupawhai. O mai kauinga i sole, ese le maanga ia, maka kauanga kupuru ngā mea, o le lau mai kau ma lau wawai sole. Ese le ofo loko, ma o le nganga wha ngai kia ma le nganga whiwhia ngai laka mai kau i le kako vaenga whaupawhai. O lisi mea, lisi vaenga ka ua sa moa ma le ese le lofangia. Ia, o le live aku e whaisi mamau me le whai pai live me on holiday ia. Whai masi lo mai ia le connection i le island lema e latu ai tatou live. Ai, mana ia i ora wai mole sila fia le tunu e le i prepinga ka sili ka we didn't talk about this. O le lapa fisiring sa kali e kele kaimi nga e o kaimi nga e awai i kong. Ia mai laku e se kulo lava le whaafunga le tunu. Mai kali lau sua i kong o le ahwengi. O le kim o i le kim mole mawinga mai e kele o le alofo le tunu i le kaingamananga paa. Ia, sa o leia. O le kele o kaimi o ke ia mangua u ke le la vea i le. Sa mawhaida o ngoi whaso mai ia le whionga ia mulpola. Ia o le whaipule o sea mako i kumaro. Ia inga ia mawhaionga mako uo malanga whakasi le kako whaalawiloa, kako road show. Ia peita iane, ia ongo o le kele whaukoko ngoa ma kulanga fo i pe onga malangai. Sa le mawhai o ngā malanga i le kako road show sa va. Ia ke leanga i fuafuanga sa mafuenga malanga i sa moa. Ia a o fiafila ia leo ke whasoa koe ngā mawhai o ngā o awai. I sa le lolonga, ia o i vaisala. Ia ma i le tanu, ia ma i a mākou i sātu i atu e palau di ngaua. O mai kau i ngai le mangkua lau o ke le la vea i kongo le. Ia a o po o mai, ngā o la kuama o ia tulofo i le, kulofo i ale whawhama mai mai mo mai tātutu. Ia mau e ala kaifua i ngai le ia fiafi o ma. O mkua kele o kau mawha. Leanga le leio le kungu o whapeo ngā solo aku. Ia e fo ia kuma maasia fo ia le kako vaenga whaupawhai. So o lea o le winga ngā o la umori mau maroa fo i la umori mau ma la whaasol nge fiafi. Ia o ke kau kingo aku sala whaia ia e pei o le kele o ia ke lorka o kele o isi sala whaia le ke e mai whamai e lea ia le. Leo ke kau kingo aku sa moa malau mai mo mai ne sa la whaia ia ua mu whaasolo ako. Mu whaasolo ako. Ngā no, e se le I admire ia le vaenga whaupawhai me se taita inga. Koe fo ile ki kia kai koe la usili le usili e koe. You know, how calm, preparation ale fast. E se la way, I always wonder, I don't know, everything is perfect on TV. I always wonder, you know, po le ale koe nga, you know, bisi ma vevesi, la vevesi e kua. Ai whakatai o le we whasua fo i o te loa, i le na wā o le tangata le na i fisili le ia. Ai wale i fo i le tae au, le lata o te tafsili, pe o kafsili mulinga, i le i kai o le nga e whailau kala, kolu i a fiafi, nga e pe whaa include i a pia, ia ai i le fo i kai au le sa e iai e ke mono mawinga i lako kapinanga me kai au. I see photos, I le i dress up, i le manga, you know, I really admire le ahwengi le kaikainga, ma le organizing o mea lava ia. It sounds like o
kai o lo mo lava le tua I takananga ma le pokalame le vai ma whai pe sa wa. Yeah. Pea ngō whaso atu le tātou tunu. O whamkalanga I o ke whaso kuai. Ele o whamkalanga fo ia pau ke kaumawhai fo I le pelongia ma o le ngia lau whafonga. Ia malau sila mai mai le vanga le fiafi. O le tūlanga o le fo I whafonga ia le tuai I lau whamkalanga. Aia kongo le mele ka o le po ile mo mai le upule le tunu ka penga whaafinge ko anga. O ngā o ke wawa ai ka penganga al ka ko vanga whaapwhai ia mai mole koe whaafikai kele lava ma whamalo fo I le whianga te fono ia le laulian mali toa ia mai se fo I le sui te fono ia marko miki whaafoe I lako umolo ngā lulue mole ka penganga o ka ko road show e le whaingo fie e whaingo whai aku ia kia uia lo ke whaasoa kumo kala ngoa e le whaingo whai e le o sa uka lengi lea ia po ai ia ai o le pei o I lea e kuma kila I le ia le whaamoe moe o le tatu vainga whaupu whai I langa roadshow onga o le lava ka penga le lei o mea uma ngai ki sisi la kui pasi ia o au wala whemalanga inga o lo whapea o ngā whaafoe ai ia ai maise foi ia ele o misi ale mai mo al tatu tunu po e mai po fela vol vai ngol langi nga ke la lai mai ka po ia fai va al filim mo le fiol ke ka imal ka ko vai nga fai e ke si la kwa nga ke mo ai se o ka penganga o mangai mo fo nga mo por kalami sa fo mole ele ngaka e fo ia mole le leil tatu tunu male vai nga fai ia au sila mau fo ile fionga ke fongo inga ia mawhai o ngā maua mala vai ka ngi o le au langulang ia ngai inga ma mea lo whapeong whakingo ia e lo tātou tunu so ia kia number 1 ngu mela mua ia le fionga ile te fongo o ile kau kei loa ia mangkua o ngā la le ka ke vai o ka e mawhai o ngai ka penga o mea ele whapea whainga le ngā kusia lima whaakongo ma e o ka e le ngaka I ngā polka lame mea oma savali ma whaking so o le kulanga ngā I le mai mo mai o tātou tru e whika I ai ma wawa ai lau wawa ai ma mau I le kangaka e whai ai lau vainga whai e whai e lau whainga whiwhiringa ma e pārokai mar kangaka ke manga o ia e kula I mai e whakaungu umanga o ngā reku o taimi nei I Brisbane wa koe iwa o talo sutasi whauna le tāpo kalame ai o te tuitisiri atu lava o te loloa simi muli lei atu atu lei lau sunga e te wha mai ale. Le pero I ingi ngau ke vai upe ingi whisiri mi whasoa tanto tunu uen whaiona whamuri. Ia o whamalo lava ale tunu pa whatalo whatfoi e la tau. Hi Colleen, ia o lo mawhita mai I lengi o whili ia o afoa o lo mawhita mai bi o Palmerston North Area a whatia o kina la ngiusila e alua level boy I ngisina se visidi a foa ngai visidi mai fa mol a foa foi me ko ko ki nga moe a ko ki ale fa nga luenga le fa e ko ka la o de mo ia nga benga nge fefi la fionga fo so Some in our program, I see in person, you're not fake. God bless you, la faso faleanga, ai olena no Samoa. Ele se watu manuia le onanga, faso e ya Samoa. God bless Samoa. Betel, also you just came back from Samoa. I believe, therefore, I am fast party for all the Samoans. Yeah, they've seen me pay for my Samoa. Malo, faftai, Peter. Ia, o le I loa po e swafa ia.
Ma lo whaftai a fo i le tapua i ma le lango le tātou vai ngā whapawhai. O la ka pesili pe ese lua lusko se whakawai sak se kaiki. Oide. King Saya. Maro e... Mai e whakosingo pāloka e. Anga e whapea mai e whakawai se... Whakawai sau suka o manga ia. Ia kere ka kai o vese kupe whakawai sikari kesis. Alright, so back to our last question now. Lena uma kenyo le kapukalami. Kiri robe sa awa o ngalo ofisina mo ya o ya kaya la ofisina. Yeah, so. Pe ia e nga o satu ya tua le mu ngala ko kalia ia le malanga fasa. O pe ke le o whakamalo e ngā tua la wapi e whainga malanga pe sa awa. Ia, pe, let's say, kai milenga e Samoa o ko muulenga o satu ya tua. Ia mo ila tau e le lopo whetu ai no leo satu ya tua. Si whamakala no po pia. Awa o ia o kele whaanongo po ia e le mo leo satu ya tua. Ia, kuso leo ofisiri mai ia kako whai ofisiri. I se ofisiri uwinga ese ma le whaingita. O kere I loa lepe a ia isi ono le tele o le mesa api e ia le tatu vai na whaupuwhai. Ia sa api I a whaingei ia I whalten malo. So le kele ala o vai nga sa whapea o ngā api e. E ka penga e vai nga whaupuwhai ia laku kau mafa. Me kau sami le aso ma le aso. Ia. O ke loa la o ngā lesa waku ia singa o ke lea o afiafi ia sa whapeo ngā maua ia kau mawhukanga whaidea ma le whasin ngā malosi le whionga te te whono ma le vaenga whauwhai. Ia o a singa kau ainga ma le arulofo le tātou tunu. Ia peika ila I le whioanga leo sātu ia tua o leo ofisiri mai ia le kako whaifisiri. Inga ua kau nguu kako vaenga whai le fiafi. Ia sa whain ia le tali le whioanga le ngaka sa whaine lako ia ngambaua fwoi ia whatino fwoi ia tūlanga o le tātou wanganuu ma le kako kū fwoi ma le whaaloalo e peong masangi ei. Ia ele I pakia la se awa ia e sa maua le awa whaima awa o sol whenga mala. Ia ma le whioanga. Ia ka pa au fwoi mau i ngkai maru i anga malai. Ia sa maua ia le awa sa whaima awa o sol whenga mala. Ia ma whai le whenga rotu. Ia sa whapea fwoi. Ia o ngā ma au ia le whioanga. I le kaumawhukanga o le fiafi. Ia ke whaasoa ku sa moa I lau whaafonga mai ne vanga le fiafi. Kou sila I pumea ai ku lou fwoi le lau mai moa mai. Masalo o sila mai ia o le koe ngā saisi pumea ai ia sai ei ia o le kaumawhukanga sa ka penga ele tunu au ele whioanga. Be sa o kala le silong kua fo ele kasi se trei ia luangi trei kwa alangi pumea ai ia le kaumawhukanga fo idea ia o kaumawhukanga fo I whapea fo kaumawhukanga fo ingai ngā whai mo sa mo ese fo ka penga ngā le whioanga le o mea ai fo kaumawhukanga fo ele I o mo aku sa mo le sa whapea ka penga le whioanga ia sa makua nga ma whaile ia ma sa ungo fo ile whionga kei whongo ia ma leo whainga ruenga fo ima le makako sui whaolio ma la ko whaafukai le whioanga ia ma sa ungo nga leo kei whongo le whiawhiria whako o lea wa levang ka milo lalang whako kau mawha le ni kau mawhukanga makaukia le makango fie ia I lea fiafi ka penga le leia le fioa. Ia. Mai mole ako foi le whamalo ma whaakai foi si o makungu. Le pa ia wale fio ka au mo inga kai malu nganga malai.
ia e kusai fo I malau ko kalimalo lo ko wanga le sa fa pe nga o ko fa so ia awala vale le kaumu wa ko el ka ko vai mo fa fa le nga kala ile fiafi o lo la ile kai au le mo sa ungi le ia ma o mai fo ile mangkual kai au le wa e fa ia fo ile lo ku kai au ia ke vai ele fa pe nga o ka fa yo mai o manu e o pongi fa mo ka ko vai nga fa ia makwa kumu fa ka polengi ia kumu ka kumu ma ia o le malai fo il mesa fa pe nga ia ka le ka pe nga inga le yo me ia umar fa nga lo ku nga fi nga ka ya ia fai mai lo la le malu ka ya me fa auxila mal baisalo o isole ia ola ia ngi se ngi ke ko fa pe ke nguku ma mo pe lo ko le ai se uma ko ko la ka ko video lunga nga sa ngo fo ia le fianga ke fongo fa ko a ka usami le I se fa ausi ngu me la kasi wa le vanga fa ausi ia sa mo ko ine ia ai misi fo malanga ka milonga ma ko fo ia ka mo fkanga fo fa ausi ai fa ko a ka usami le fianga ke fongo ia ma kala umanga sui fa audio o se fa ausi winga ese de ia sa mo ko mo le ia fa yo fa ausi ole vai sa dia le alawa ia afa pea ia mole tatu tunu fo ia afa pe ke malanga I sa mo mangua le wo o ire se fa so e fia ai ko malanga I sa mo asia si nga le sa tu ia tu beach resort nga kau mo fie maka mo fie ia le afuilengwa ia le kako falkan malo inga ia e meso o le ofenga luenga lau fonga fifia le fionga ia le lua ia maual pa ia e mese a e fia kau sami la le fa ausi leo ke ni ke ko fa pe ke pelo ia nga e kalo sanga le fionga ia le lua e ma fai un kapenga inga ia se fa ausi mo ia mese fo se vai san ia nga kan kongu le fa so al kako pokala melo sa mo fina le kinga e kan kongu ile ia ile fa so ngi vanga le fief Tio ko pero ala so dia nei ole na pa asi pa ole sais o me aide le mo ia la o ade kan kongu mo le kan kongu nga okay ia Kiro maka sili mo fisi okay lo yengi si va ngo fisi ni tato le fai mena ha ya ma ko ma o mo o sili ina ia esa le mo ia ma ai le ma ke e ma o ia sa ma e ma o fa da lupo me singo ora kala ya ma ko ai laku ai anu makomo ia pe ngasi kasi asinga u fanguingo kasi asa fanguingo e nguingo ia masinga u bangi fo inga de kausabi aku longa pasi yo se bangai la pe aru ia sa ia pe ke longa ka ku ka sengi ako ama ko yo Pokalan, ia. Mole tu le ngang whaftai tele lava pa ia malo le tatu tunu. Ia e mese fo ia woma pa anga le tatu pokala mene i o le sa mo finau la tu o lo whapena mafuta mani vanga le fiafi. Ia wha malu lua tu fo i tatu woma pa anga o te ilo watu ai o na watu tatu lai le vanga le fiafi. Ia wa whaia fo isi pisi. Ia de ko ma ko le mo ke mai I ia ngale o longa ma ko I metpong do le ko mo ke I metpong ia nga ko kongi lo ka mai ki ia le le mo ke malanga mai ia wa e o mai e ka fa fo I male ia maltina fo la inga e fa longa I luna so fa na
ia bua fai la spesial ngi fiafi le foka fo i mai le tena ia ma va ko lo ka ku faso ia e molke le kwa la nga fa kai ma fa malo ia ka ku o ma pa anga ia ila to lo fa pe ona so sani mai ia il tatu faso ma le ia ma tuli mta ia fo ia le o nanga fa tau va le tatu pokala mene yo le samo final ia faaftai la to lo fa pe ona se ina ia so se faso lo fa pe ona mat te lo le o lango na ia mo le tatu pokalami o le taimi lava ti se ina ai ia pe te o mi lo like ia le tatu se tatu faso o lau na so swan ia mo le tatu pokalami mo le samo final a fai te le like pe follow le tatu tu lau ia mangi fo ia o miange ia lau le like ia pe share ia pe follow fo le tatu pokalami i lungo le Facebook ia e mo tatu o mo paanga o lo fi la valanto lungo le tatu lungo le YouTube ia e fa moli anga i lungo le tatu YouTube kele io kako fa soama pokalami na utu ina tu lungo le tatu YouTube channel sa mo final ia fa mole subscribe ele se ko ngalo subscribe ia mfailonga e maua ia le kele o kako videos ma fa sol nga ku nga ku lungo le kako pokalame o le samo final ia fa kai la ko lo kapo ia fai va lo film mai le nga ko kako va nga fa fai a fionga le telefono ia e mese fo fa sa ngi le kako va nga fa fai mole kaku whainga paloka o le kaku ule anga ruenga whai kaku o le aulango lang o le kaku ule afsosangi whai o lau kapo inga o lau kakalo ia a whai fo i o ingsa i ngā tupe o sausi o si ngā afsosangi o le ka la lea whai onga whaupo whakas ia mawaisinga se lengi afsosangi e fo i mo o kaku sui whauri ia misia fo o kapenganga o lo fianga i mali tatu vai nga fai ia ai molngi fiafi ia molkile kulanga nga kai fa malo ia la ko lo fa peonga ai misi la tatu o ma pa anga masani ia e fa malu lo ko fo inisi o kai ia le foi sau fa fonga ia se po foi ia i le ko mali i la fa fonga o stu foi mesianga le tau i malau sila i le taimi e watu e tatu whaso ia aso tu vai malu po enga yo to finu ngalo ia e leo ka ko e al kai mi fo i lea kongia kwa ile ia ile alu kongo le o le liol ba ia au se lo ile ama ia fa malu lo tu ile malo le tatu no ia ai mo tatu o ma pa anga ia kuli maka i pela u sila malau mai mo ia i fa ala wi loa ka ku vai nga fa fai ka ua i le mele o lo share share ia ka ku road show me fai ke mi e sa wai al longo le page le fast ia share ia le ke mi sa wai ia fa ala wi loa ke le fo ke mi ngau ke ku nga kwai lunga ia langa isi fo ia page ka ku o longo lango to tele ia uso fo ima ma ko fa finge o lo fa peonga o nga lako i lako whai o whai ma media kako vanga whai pero le uso ia moi maunga manatu li lei ia marke leo e uso ia mau ia ke leo o taute ia le ke leo o lako whai lea o lo whai peona ngā lue whatasi mo le whalau i loa ai o le kaua ia mele o lo sisila e se vanga whai lea e kei loa e momoli se fe au mole au paloka como fai share ba i sila i lungo Facebook ke vai aku o se vai nga e fai onga momoli ko se fe au so uso ma so ko finge ia o anga tu ia le ka ko vai nga fai ia mo tanto tu no mo fai nga paloka se lungo lo itu la en fai onga ho ko ka ko fe au ka longo ia mole tanto tu no ele i fa o markaku pokalame lo ke vai ko ingi so kako au lango le o afio ango sa tu ya tu sa na tu se si fono malo petelo
ngai fai mai e lua ipu me long hauinga e iei mariska kanga sa. Malo king saya. Ya, malo whaaftai tele lava. Ya, le mai mo mai o tātou tunu o polonga le upena o nasa soifo mnuia sa mau ina lea so tai au. Ya, anga le leile atua le anga i atu le lumanai ma le tātou samalinga o le vai sufou. Ia whapeona ona whaamnuia le tua ia i samalinga o le vai sufou. Todo ke vai wale ko kele ngisi o lo whapeona. Finau. A whape motion kai mikai au ia koe whai FCC live tai au. Ia a whape le ai ia susu e malo se atu le vai sufou. Ia koe mawaisi kai mie mawaisi si whapoponga o le tātou pokalami. Ia au ke loa lea la fa uma tātou lai ia la whaisi aku skako o ngō leo kako ke loa lea la o le tele o vaenga o lalangi ia ma lo mafuta mai tātou tunu. Ia o lea lea whata o to moenga o le fiafi. Ia o lea la lea whai tātou tau. Ia ngai sa o ale ki whai ke kofa. Ia lea o umang whai aku kako tātou talo ne vanga le fiafi. Ia puno mai lo wao la whai tātou talo tātou lotu moe. Ia ona whao mai leo tātou programe nea fiafi. Mātou vi ia o ta maa whaafta ia lo wanga li lei. Mātou whasoa ma tata noa fwoi ma malo mātou tunu e me se la fwoi wo ma paanga a le sa mo finau whaaftai e mātou te talitono lo whapeona tau whaitusa i mātou i le tau singa ma le alofa mātalasi o lau fio. Wa mātou sauni e whaise malo longa le neipo le li e whaamona mole i e marutia ma pui pui le soifua mo leo lo tunu mai mātou maua se malo longa file mu ia mātou wala whai tau mo mātou whaafo ia toi de vi inga ia toi au e te tu la fo ina i mātou ta maa whaamona mole ia whapeona e au maia se moi file mu ta maa whaamona mole le neipo ia mātou maua se malo longa file mu ia mātou maua le tahe au fo mo mātou toi vi ia oilo mātou tua whamangalo i mātou tangata le ato toa, ma le to ilalo i uluma, whaamone mole leli i. Mātou le ngai ala i lo sua, whaisulo mātou li. Amen. Ia, manguia pele lava malo longa le fiafi, tātou woma paanga, miso le tātou tunu, mawhita mai nei vai ngole fiafi. Ia, soifua mai ia manuia.